Mira, los trompetos atrás, corre. Llegad, madre mía, ante las puertas del templo. Llegad, que en él os aguarda el amor de nuestro pueblo. Llegad, porque a saludaros salen todos con anhelo. A vos que sois virgen pura, alegría del cielo. Las regas mancha de cielo. ¿En quién sino en vos, señora, nuestra esperanza ponemos? Pues sois de toda esperanza, astro de dulce refugio, que con las docenas y jazmines que queremos vuestro dulcísimo nombre, santo, inmaculado y bello, que nuestras almas grabaron con amor nuestros abuelos. Sí, reina excelsa y divina, vos que el bálsamo y consuelo derramáis a manos llenas al corazón que gimiendo os invoca con tierno afecto. Mirad de Zorita al pueblo que anualmente os consagra estos humildes festejos. Mirad a los forasteros que vienen desde muy lejos para festejar vuestra imagen y regocijarse en PERE. ¡Detente! ¡Concurso falso! ¡Detente! ¡Pueblo embustero! ¡Detente y teme mi acero y a todo el poder que alcanzo! ¡No suenen más los clarines! ¡Desvanezca el aparato! ¡Muden de eco las voces al ver al hotel armado! ¡Qué clarines! ¡Qué trompetas! ¡Qué música y falso boato presentáis en este día a ese objeto sagrado! Los débiles aparatos. Dejad al punto a María, rendíos muy humillados y pronto os colocaré yo en sitios muy elevados. A punto que de los míos seréis todos venerados. Dejad todos ese templo, que le llamáis el sagrado, y a mis famosas banderas al instante retirado. ¿Qué respondéis? Lo admito. No se lo esperaba tampoco. ¡Salid, oscuras cavernas! Pues hemos de devorar. Que no den pronto un silbido, porque en fin, ¿quién se opondrá a mi poder? Yo me opongo sin temor, monstruo infernal atrevido del infierno, morador. ¿Cómo te atreves, traidor, a mostrarte tan ergido? Propaganda enfurecido, astucia, rabia y furor. Cuando todo tu rigor, altivez y aire fingido, han de quedarse rendidos solo al ver mi resplandor.
singular. Y así, antes de que tus furias... Pueblo feroz y atrevido, ¿y cómo te has de acordar de no dejarme lograr lo que vi? De los sonidos.